Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Binatul qabul wa tamami kulli sulama ma'mul ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma ila ruhi jami'al baitul kiram as-sahabah wal qarabah wa tabi'in wa tabi'ut tabi'ina ila yaumiddin. Khususan ila ruhi sayyidina Hasan al-Basri wa sayyidina Junaid al-Baghdadi wa sayyidina al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali. وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري شيخنا مربي أرواحنا مرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم يتغشنا وتغشهم الرحمة والمغفرة وعلى كل نية صالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah laqad balagha min fadilatika indahu an ba'asaka akhiral anbiya'i wa dhakaraka fi awwalihim faqala azza wa jalla wa idh akhadna minan nabiyyina mitsaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah laqad balagha min fadilatika indahu anna ahlan nari yawadduna ay yakunu qad ata'uka wa hum baina atbaqiha yu'azzabun yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, demi ayahku engkau dan ibuku wahai Rasulullah. Laqad balagha min fadilatika, telah mencapai daripada keutamaan engkau indahu di sisinya, di sisi Allah, an ba'asaka, bahwa mengutus Allah akan engkau akhiral anbiya, sebagai terakhir daripada seluruh nabi-nabi, wa dzakaraka fi awwalihim, dan menyebutkan Allah akan dikau fi awwalihim, pada permulaan daripada mereka. Faqala azza wa jalla, maka berfirman Allah Ta'ala, wa iz akhazna mitsaqan nabiyyin, dan ingatlah ketika kami mengambil daripada para nabi, misaqahum, akan janji mereka, wa minka, dan daripada engkau, wa min Nuhin, dan daripada Nuh, wa Ibrahim, dan daripada Ibrahim, wa Musa, dan daripada Nabi Musa, wa Isa bin Maryam, wa Isa bin Maryam, dan daripada Isa anak Siti Maryam, wa akhadna minhum mitsaqan ghalidha, dan kami ambil daripada mereka itu perjanjian yang kuat. Kita mempelajari di dalam
bab ini dua macam. Pertama, keutamaan salawat kepada Nabi, dan yang kedua, keutamaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, saat ini kita sedang mempelajari bagian kedua, yaitu tentang keutamaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Imam Ghazali mengambil dari perkataan Sayyidina Umar ibnul Khattab radhiyallahu anhu. Walaupun sebujurnya bisa saling banyakan sumbernya untuk mengetahui keutamaan Rasulullah. Cuma ini jarang-jarang ada diambil dari perkataan seorang aja, seikong aja, tetapi seorang sahabat utama, yaitu Sayyidina Umar. Ini pernah di sesudah Nabi wafat, itu Sayyidina Umar berucap dengan perkataan ini sambil menangis. Nah, di antaranya Sidin menyebutkan bahwasanya Rasulullah itu dahulunya mengkhutbah di atas punggung kurma. Lalu ketika manusia makin banyak, maka Nabi diulahkan orang mimbar. Lalu ampih Nabi di punggung kurma tadi, lalu naik ke atas mimbar. Sekalinya waktu Nabi di atas mimbar terdengar tangisan. Sekalinya nang menangis adalah punggung kurma tadi. Inya sedih, anta pisah lawan Rasulullah. Nang akhirnya didiamkan oleh Rasulullah. Dan pohon kurma itu di dalam satu riwayat kena akan tumbuh menjadi pohon kurmanya Rasulullah di dalam surga. Pelajaran yang kita ambil dari kisah nang lalu itu kayak apa supaya kita meningkatkan mahabbah kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pohon kurma aja tadi, punggung kurma aja tuh cinta demikian luar biasa lawan Rasulullah, sedih tak pisah lawan Rasulullah. Padahal tak pisahnya cuma beberapa meter. Kayak itu. Di sini punggung kurma, di sini mimbar nang hanyar. Lalu Nabi ampih beparak di pohon kurma, naik ke atas mimbar, itu sedih demikian luar biasa. Itu pelajaran bagi kita. Amunnya sampai punggung kurma aja kayak itu sedihnya, masa kita kada peduli jauh lawan Rasulullah. Jadi itu pelajaran. Jadi salah satu daripada yang penting untuk kita tumbuhkan, kita suburkan di dalam hati kita, yaitu mahabbah cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Usahakan artinya terus ditumbuhkan tuh, terus diganali. Secara umum berataan kita ini cinta lawan Rasulullah. Secara umum seluruh orang beriman cinta lawan Rasulullah. Tetapi perlu dibanyaki lagi cintanya, diganali lagi cintanya. Sehingga semakin banyak. Ada 3 perkara di dalam sebuah hadis lah nang disuruh oleh Rasulullah supaya kita terus untuk menumbuhkan cinta tadi. Pertama kepada Rasulullah, yang kedua kepada ahlul baitnya Rasulullah, kemudian yang ketiga kepada Al-Quran. Ini mulai kekanakan disuruh oleh Nabi kita, adibu auladakum bisalasi khisalin, didik anak-anak mulai halus, kenalkan sudah supaya inya terbiasa cinta Rasulullah. Ala hubbi nabiyikum wa hubbi ahlil bait wa tilawatil Quran. Karena nang 3 inilah karena nang akan mencapai kepada mahabbatullah. Nah itu pulang tak. Jadi amalnya ada pertanyaan kenapa aja maka 3 itu kadada Allah Ta'ala, karena nang 3 inilah dahulu jalan untuk mencapai kepada mahabbatullah. 3 perkara ini adalah 3 nang dicintai Allah. Allah sangat cinta kepada Rasulullah. Allah cinta kepada keluarganya Rasulullah. Dan di antara buktinya kecintaan Allah kepada keluarganya Rasulullah, liyutahhirakum tathira, liyuzhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Mereka dipilih oleh Allah, dibersihkan oleh Allah. Dan kemudian yang ketiga tentunya adalah Al-Quran. Supaya kita jangan sampai kesibukan kita lah kada ingat lagi untuk terus tadi meningkatkan kecintaan kepada Rasulullah. Kemudian ujar Sayyidina Umar lagi nang kedua, di antara kemuliaan Rasulullah itu orang nang taat kepada Rasulullah itu dianggap
oleh Allah, taat kepada Allah. Wa may yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Dan itu ketinggiannya Rasulullah tuh, itu termasuk nang di dalam wa rafa'na laka dzikrak. Ditinggiakan Allah sebutannya Rasulullah setinggi-tingginya sampai bila sidin menyuruh, walau bukan Allah nang menyuruh, lalu kita taat, itu hukumnya dianggap Allah, taat kepada Allah. Orang nang maksiat lawan Rasulullah berarti maksiat lawan Allah. Tetapi kebalikannya, orang yang berusaha untuk dekat kepada Rasulullah, berusaha untuk untuk mutabaah mengikuti Rasulullah, orang itulah yang berada di dalam keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi pelajarannya di sini apa pulang? Pelajarannya di sini diantaranya adalah supaya kita berusaha untuk taat kepada Rasulullah. Taat kepada Rasulullah, taat kepada Allah. Kayak apa maksudnya taat kepada Rasulullah? Ialah berusaha mutabaah, berusaha mengikuti Rasulullah. Kecintaan Allah lah, kecintaan Allah kepada seseorang, siapakah Allah akan cinta kepada seseorang, syaratnya sebuting aja diulah Allah Ta'ala, yaitu mutabaah, mengikuti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ujar Allah, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Dan katakan wahai Nabi Muhammad kepada sahabat-sahabatmu, kepada umatmu, kalau kalian memang cinta kepada Allah, maka ikutilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah, niscaya Allah cinta. Jadi ini yang kita perhatikan. Jadi nomor satu tadi perhatikan supaya kita terus meningkatkan mahabbah. Nomor dua, supaya kita terus berusaha mutabaah mengikuti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kayak apa mutabaah? Mutabaah mengikuti Rasulullah itu adalah melewati ulama-ulama yang berada, berada di jalurnya, di jalannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ulama-ulama yang disebut dengan ahlu sunnah wal jamaah. Disebutkan juga oleh Sayyidina Umar bahwasanya Rasulullah itu sudah diampuni Allah sebelum beliau mengerjakan kesalahan. Afallahu anka lima azintalahum. Nah, hari ini kita mempelajari berarti nangka 4, keutamaan Rasulullah nangka 4, yaitu bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, laqad balagha min fadilatika indahu an ba'asaka akhiral anbiya. Nah, ini kelebihan Rasulullah nangka 4, yaitu beliau diutus, dibangkitkan, diutus sebagai nabi yang terakhir. Pahabisan kadada lagi nabi sesudah nabi kita, dimulai dengan Nabi Adam dan seterusnya sampai penutup nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dzakaraka, dan menyebutkan Allah akan engkau, akan Rasulullah, fi awalihim. Nah, diutus terakhir, tetapi ketika Allah menyebut malah didahulukan menyebut pemulaan. Nah, di mana itu ayatnya? Faqala azza wa jalla, maka berfirman Allah Ta'ala, wa idh, ingat ujar Allah Ta'ala, wa idh akhazna minan nabiin, ingatlah ketika kami mengambil daripada para nabi-nabi sabarataan to misaqahum, perjanjian mereka. Jadi ada masanya Allah Ta'ala itu mengambil perjanjian daripada seluruh nabi-nabi. Nah, ini dikisahkan oleh ulama bahwasanya asalnya perjanjiannya itu adalah yang pertama, perjanjian diambil Allah terhadap seluruh manusia. Itu pemulaannya. Jadi kisahnya kayak ini. Waktu itu Nabi Adam alaihissalam sedang berada di Arafah. Nah, kayak itu. Jadi Nabi Adam sedang berada di Arafah. Nah, mungkin sedang mengerjakan ibadah haji, berarti inilah wukuf di Arafah. Nah, lalu Nabi Adam, padahal Nabi Adam saurangan aja, atau boleh jadi paling-paling ya berdua lawan Siti Hawa inilah.
Lalu dari tulang belakang Nabi Adam dikeluarkan Allah zuriat Nabi Adam sampai hari kiamat dalam bentuk zar. Zar itu adalah benda yang paling halus kayak itu aja tak. Jadi cuma nengaran saling bunyakan berapa triliun kah mulai Nabi Adam sampai hari kiamat toh, maka penuhlah padang Arafah tadi model kayak samut nang halus hibak seluruh padang Arafah. Itulah zuriat daripada Nabi Adam tadi. Nah, lalu pada saat itulah Allah mengambil perjanjian kepada mereka barataan secara umum dahulu. Itu nang ujar Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, alastu birabbikum qalu bala syahidna. Lalu sesudah menyaksikan, jadi apa tadi perjanjian bahwa kadada menyembah Tuhan selain daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nah, lalu imbah itu secara khusus Allah mengambil perjanjian pulang nang kedua. Jadi ada nang sekali aja itu nang kada nabi, ada nang dua kali perjanjian secara khusus, yaitu khusus gasan nabi-nabi. Nah, ini nang disebut di ayat ini wa iz akhadna minan nabiyina mitsaqahum. Nah, lalu secara khusus lagi, nah ini nang khusus lebih khusus lagi, walaupun boleh jadi iya itu juga, cuma disebut ngarannya sesudah umum nabi-nabi disebut secara khusus. Ada 5 orang daripada nabi-nabi, mereka inilah nang disebut dengan ulul azmi minar rusul. Nah, siapa itu? Kalau menurut urutannya sebenarnya adalah dimulai dengan Nabi Nuh alaihissalam, kemudian nang kedua Nabi Ibrahim alaihissalam, kemudian nang ketiga Nabi Musa alaihissalam, nomor 4 Nabi Isa alaihissalam, nomor 5 hanyar Nabi kita Nabi Muhammad SAW, 5 orang. Tetapi ketika Allah menyebutkan nang 5 orang ini, maka didahulukan Allah menyebut wa minka. Nah, mingkanya itu ya Nabi Muhammad dan daripada engkau. Hanyar wa min Nuhin, hanyar wa Ibrahim, hanyar wa Musa, hanyar wa Isa ibn Maryam. Jadi di sini walau tadi Nabi kita pandudian, tapi ketika Allah menyebut 5 orang yang paling istimewa, maka didahulukan Nabi kita. Jadi di sini pelajaran pertamanya adalah bahwa manusia berataan itu nang istimewa daripada mereka adalah nabi-nabi. Kemudian daripada nabi-nabi itu nang istimewa daripada mereka 5 orang. Kemudian nang paling istimewa daripada 5 orang itu adalah nabi kita Nabi Muhammad SAW. Nah, itu satu pelajaran. Di dalam sebuah tafsir, di dalam sebuah hadis itu telah ada, atau di dalam tafsir ada menyebutkan sebuah hadis. Ketika Nabi membacakan ayat ini, wa iz akhadna mitsaqan wa iz akhadna minan nabiyina mitsaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryam wa akhadna minhum mitsaqan ghaliza. Itu surah Al-Ahzab ayat 7. Itu Nabi kita bersabda menjelaskan kenapa maka ngaran sidin didahulukan daripada nabi-nabi nang lain, padahal nabi-nabi nang lain terdahulu daripada sidin. Ujar Nabi kita, ana awwaluhum fil khalqi wa akhiruhum fil ba'si. Aku ini adalah yang pertama daripada mereka sewaktu diciptakan, tetapi yang terakhir daripada mereka ketika dibangkitkan atau diutus. Nabi mengisahkan dari sisi ini. Karena Nabi kada hendak pengarannya, ya pertama memang itu perlu juga sebagai ilmu pengetahuan kita penting. Tetapi Nabi kada hendak menonjolkan bahwa aku disebutkan berdahulu karena aku paling mulia, kada hendak kan memadahkan kayak itu. Walaupun seandainya Nabi berpadah kayak itu bukan sombong, itu wala fakhar. Ana sayyidu waladi Adam wala fakhar. Sebujurnya kalau Nabi sekadar menyampaikan kebenaran seadanya kada apa-apa. Tetapi Nabi hendak menyampaikan sebagai tambahan pengetahuan dari sisi lain bahwa Nabi kita itu dari satu sisi itu memang terdahulu daripada nabi-nabi yang lain. Jadi sebelum nabi-nabi yang lain diciptakan, nabi kita berdahulu diciptakan. Bahkan di dalam riwayat yang lain disebutkan seluruh nabi-nabi bahkan seluruh alam semesta diciptakan daripada nur sidin.
Kayak itu kisah nyata. Jadi supaya kita memahami juga di sini bahwa Nabi kita itu adalah paling mulia kesimpulannya daripada seluruh makhluk. Itu sama dengannya. Jadi di sini adalah amunnya kita gabung-gabungakan, adalah kita kumpul-kumpulakan pelajarannya. Nah, kita disuruh untuk mutabaah kepada Rasulullah. Sebutin dulu nih lah. Mutabaah kepada Rasulullah itu secara umum adalah disuruh rajin-rajin beribadah, menjauhi daripada maksiat, kemudian yang kedua rajin-rajin beribadat. Nah, tetapi bukan sekadar beribadat biasa. Nah, kadang asal beribadat tuh kada. Kalau kita nih hendak parak lawan Rasulullah, dan kita hendak menjadi orang yang istimewa kayaknya di akhirat, kada ada jalan tadi kecuali dengan mutabaah. Tetapi yang penting di sini adalah ada dua isi daripada mutabaah. Nah, ini yang penting nih untuk diperhatikan. Pertama, mutabaah kita itu isinya adalah sambil mutabaah, sambil terus meningkatkan cinta lawan Rasulullah. Jadi isinya mutabaah itu apa? Isinya mutabaah itu rohnya atau dalamnya, zahirnya kita mutabaah, dalamnya adalah cinta. Nah, jadi kenapa maka mengikuti Rasulullah? Karena ini kekasihku, ini adalah orang yang paling aku cintai. Kakak itu modelnya di dalam hati kita tuh. Jadi terus apakah yang kita gawi ibadah nih, kita baca Quran, kita bersalawat, kita beristighfar, kita bersedekah, kita sembahyang, kita puasa dan lain-lain, kita membaca ratib, kita membaca hizib, kita baca maulid, baca dalail dan sebagainya. Intisarinya apa? Aku cinta kepada Rasulullah. Itu diulang-ulang supaya karena dasar bujuran cinta itu akan semakin tumbuh di dalam hati kita. Nah, kemudian untuk kesempurnaan mutabaah dan cinta tadi, usahakan supaya kita mengambil yang disebut dengan azaimul umur. Nah, mengambil azaimul umur. Apa arti azaimul umur? Itu tadi kisah Rasulullah itu ujar Allah, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Nabi kita itu disuruh bersabar, sabarnya itu sebagaimana sabarnya ulul azmi minar rusul, para rasul yang ulul azmi, nang 5 orang tadi. Jadi maksudnya apa? Maksudnya jangan kita, jadi di dalam agama kita itu ada ngarannya rukhsah, ada ngarannya azimah. Nah, kalau kita berpandil secara umum, ini sudah dibaca di waktu kita membicarakan Ihya jilid 4 lah, berarti hari Selasa ya Allah. Dan itu kalau kita secara umum di dalam dakwah, di dalam pendidikan, kayak itu di dalam menyeru orang ke jalan Allah, itu biasalah kita nang ringan-ringan aja, yassiru wala tu'assiru. Agama itu mudah. Nah, itu biasakan untuk dimulai dengan rukhsah aja kalau di dalam berdakwah untuk menarik orang kepada Allah. Tetapi kalau kita secara pribadi hendak mencari derajat yang tinggi di sisi Allah, hendak parak bujur lawan Rasulullah, kadak awak amun hendak rukhsah. Supaya diketahui kayak itu makalah untuk nang tinggi itu memang harus bersakit-sakit dahulu. Seberapa kesakitan kita, seberapa keuyuhan kita, itulah hasil kita. Itu penting untuk ditekankan kepada diri masing-masing. Cuma kalau kita kepada orang lain kita menggunakan samaha tadi dipermudah. Tetapi kalau kita bujur, ya mun sekadar bahasa kita hendak sekadar masuk surga benar aja. Itu tadi santai-santai aja lah ibadahnya, kada usah terlalu berhimat benar, insyaallah selamat aja model kayak itu. Tetapi ketika cita-cita kita aku hendak jadi orang nang parak lawan Rasulullah, aku hendak orang nang mulia di sisi Allah. Amun sudah hendak nang kayak itu kada kawal lagi kita maka nang mengambil nang mudah-mudah harus mengambil nang azaimul umur.
Nah, jadi nang kayak apa ya, nang ngaran azaim tadi nang maksimal lah semampu kita, mastata'tum itu apa ngarannya, sepuncak kemampuan kita. Contoh misalnya kayak itu aja, jaka kaya sambahyang 5 waktu ta, nang ngaran rukhsahnya itu ya nang penting asal sambahyang lah walau di akhir waktu sekalipun. Kemudian nang penting asal nang wajibnya lah, asal Fatihah dibaca jangan ditinggal. Misal hendak pakai surah, pakai ayat, pakai ayat ya kada apa-apa juga. Ibarat untung hendak bawirid hendak kada kata sarah aja, hendak pakai qobliyah ba'diyah kata sarah aja, itu ngarnya rukhsah. Nang penting dikerjakan 5 waktu. Nah, tetapi kalau sudah nengaran azimah kayak apa? Nengaran azimah tuh harus sempurna, makalahan mengerjakan mulai udunya harus pakai nang sunat-sunatnya, harus di awal waktu, harus berjamaah kayak itu toh, dan pakai wirid-wiridnya nang sempurna, qobliyahnya, ba'diyahnya dan seterusnya. Kayak itulah kayak nang model-model kayak puasa, nang penting tadi jangan manggawi nang membatalkan dari terbit fajar sampai tenggelam matahari, puasa awam ngarannya tah. Nah, tetapi kalau kita hendak orang nang mutabaah bujur lawan Nabi, itu harus puasa khawas ngarannya, puasa khawas ngarannya. Nah, di puasa akan bujur-bujur mata, talinga, muntung daripada berkata nang sia-sia, apalagi sampai nang haram. Bukanya bujur-bujur sakadar buka benar aja kada boleh hendak menurutakan nafsu. Basaurnya kayak itu juga. Itu contoh dah. Nah, walhasil tadi ini satu pelajaran tambahan yang penting juga, karena saat ini alhamdulillah kita berada di bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban ini di dalam sebuah hadis disebutkan adalah bulannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi kita, Rajab syahrullah wa Sya'ban syahri wa Ramadhanu syahru ummati. Rajab itu bulannya Allah, Sya'ban ini adalah bulanku, dan Ramadan adalah bulan umatku. Sekarang berarti kita berada di bulan Sya'ban, berarti di bulan Rasulullah. Di bulan inilah kita disuruh supaya kayak apa, kita supaya makin dekat diri kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Supaya kayaknya insya Allah di bulan Ramadan, karena lain kita mengerjakan bulan Ramadan itu jaka kayak kayak musim Ramadan itu kita akan benar-benar panen. Nah, musim panen bujur-bujur kita akan mengatam sebanyak-banyaknya karena di bulan Ramadan. Dan apabila kita modalnya di bulan Sya'ban ini bujur-bujur, sudah kita tingkatkan mahabbah kita kepada Rasulullah, kita tingkatkan mutabaah kita kepada Rasulullah, dan kita tingkatkan apalagi ngarannya tadi untuk takarrub kita kepada Allah melewati azimah. Jadi 3 macam ini tadi adalah pertama. Kita ulang supaya jadiakan hidup kita ini hendak mutabaah. Dasarnya mutabaah tadi adalah mahabbah. Kemudian usahakan untuk mulai mengerjakan yang disebut azaimul umur. Contoh nang lain daripada azaimul umur di kalangan para wali-wali Allah, di kalangan para orang-orang saleh, contohnya aja amun nang kaya sambahyang witir misalnya amunnya nang awam tuh sarakaat kah witir juga sudah paling kada 3 aja, tapi kalau orang nang azaim amunnya kada 11 kada sempurna lagi. Itu contohnya. Kayak itulah nang lain-lain amunnya duha tuh dan nang 8 itu pang nang diambil kayak itu. Imbah maghrib, itulah imbah maghrib nih kisahnya lah, kisah guru pelong. Imbah maghrib itu kan ada sambahyang 2 rakaat, lelah ngarannya ba'diyah maghrib. Tetapi amunnya hendak sampurna jadiakan 6 rakaat, itulah nang disebut dengan awabin. Tetapi amun guru tahulah nang dikerjakan sidin sidin ambil nang 20 rakaat, karena ada di dalam satu riwayat awabin itu 20 rakaat. Itu sebagai contoh aja, kayak inilah orang nang ngaran ambil al-akhdhu bi azaimil umur, orang nang mengerjakan dengan perkara-perkara nang azimah. Hasilnya kayak apa? Hasilnya beda juga lawan kita nang panguler. Orang nang cangkal lain juga hasilnya lawan orang nang pangulir. Jadi ya walaupun betundaan juga jangan terlalu berlebih-lebihan juga, cuma paling kada kita memahami dahulu bahwa untuk mendapatkan derajat nang tinggi itu kita memang harus mengerahkan tenaga nang jauh lebih banyak. Ujar Nabi lawan Siti Aisyah radhiyallahu anha, ajruki ala qadri nasabiki, pahala engkau sesuai dengan kepayahan engkau.
Jadi bahasa kita sederhananya makin uyuh, makin ngangal, makin banyak upahnya. Nabi kita lah dengan kepayahan sidin, dengan mujahadah sidin, lalu sidin menjadi orang yang paling tinggi derajatnya di sisi Allah. Lalu kita pun nangka kayak inilah seharusnya kita berlomba-lomba, berfastabiqul khairat. Apa perlombaan kita? Kita ini berlomba-lomba kayak apa supaya kita semakin parak lawan Nabi. Jika kayak membaca salawat babanyakan sabujurannya kayak itu, karena ujar Nabi sebanyak kita membaca salawat kepada Nabi saitulah karena paraknya kita lawan sidin. Aqrabukum minni manzilan yaumal qiyamati aktsarukum alayya salatan. Keutamaan Nabi nang kalima. Jadi tadi nang keempat adalah bi abi anta wa ummi ya Rasulullah laqad balagha min fadilatika indahu anna ahlan nari yawadduna ayyakunu qad ata'uka wa hum baina atbaqiha yu'azzabun. Demi ayahku engkau dan ibuku wahai Rasulullah, laqad balagha min fadilatika, telah mencapai daripada keutamaan engkau indahu di sisi Allah. Ini diantara kelebihan Nabi nang lain, nang nomor 5. Laqad balagha min fadilaka indahu anna ahlan nari, yaitu bahwasanya penduduk neraka yawadduna, menginginkan, ayyakunu, bahwa adalah mereka qad ata'uka, sudah taat kepada engkau, wa hum baina atbaqiha yu'azzabun, mereka itu di antara tingkatan-tingkatan neraka yu'azzabun, sedang disiksa. Jadi ini kisah orang-orang nang di dalam neraka atau sedang disiksa barataan. Secara umum kayak itu tuh lah. Itu bercita-cita, berkeinginan seandainya bahari aku adalah orang nang taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seandainya aku orang nang beriman kepada Nabi, orang nang berusaha mutabaah kepada Nabi. Itu penyesalan orang di dalam neraka kayak itu. Kayak itu napa ngarannya ketinggiannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan nang lain-lain nang diandai-andaikan oleh orang di neraka, tetapi adalah percaya lawan Nabi, mutabaah kepada Nabi, taat kepada Nabi. Yaquluna, mereka berkata, ya laitana, seandainya, wahai seandainya kami ata'na Allah, dahulu taat kepada Allah, wa ata'na Rasulah, dan kami taat kepada Rasulullah. Jadi kita maksudnya adalah kita nang tampulu masih hidup, kita nang masih hidup di dunia, masih ada kesempatan membujurakan ini tadi, supaya kita menyempurnakan ketaatan kita kepada Allah, menyempurnakan ketaatan kita kepada Rasulullah, supaya kita kada termasuk orang nang menyesal sebagaimana orang-orang nang menyesal. Ada juga di dalam ayat yang lain lagi betul-betul yauma ya'addu zalimu ala yadayhi, hari di mana menggigit oleh orang zalim
akan kedua tangannya. Yaqulu ya laitani takhaztu ma'ar rasuli sabila. Sambil berkata dia, seandainya dahulu aku mengambil jalan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan itu sesal sama aja tadi tuh, orang-orang di akhirat itu menyesal. Nah, jadi ini secara khusus ini ada kisah tetangga daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngarannya Uqbah bin Abi Umaid jolah kalau kada salah. Abi Mu'aid, Uqbah bin Abi Mu'aid. Mau undang Rasulullah, jadi ini ada acara mau undang Rasulullah. Lalu Rasulullah kada hakun kecuali inya hakun mengucap 2 kalimat syahadat. Lalu akhirnya hakunnya mengucap 2 kalimat syahadat. Nah, maka datanglah Nabi kita dan makanlah Nabi kita di rumahnya. Nah, sementara Uqbah ini ada baisian kawan yang sangat akrab, ngarannya Ubay bin Khalaf. Kebetulan waktu itu Ubay bin Khalaf kadada di Makkah, sedang bepergian. Nah, sampai ketika inya bulik dari bepergian, lalu ada nang memadahkan bahwa kawan ikam nang bangaran Uqbah bin Abi Mu'aid itu sudah masuk Islam. Lalu mendengar kawannya datang, tadana Uqbahna mendengar Ubay bin Khalaf datang, makanya mailangi. Tetapi kada hakun ini menyambut, kada hakun menyahuti pandirannya, sampai akhirnya bertakun kenapa maka kita bakawan akrab, kenapa maka ikam kada hakun lagi menyambut aku, kenapa maka kada hakun memandiri aku. Ujar Ubay bin Khalaf, karena aku mendengar bahwa ikam sudah umpat Muhammad, ikam sudah masuk Islam, meninggalkan agama nenek moyang kita, ujurkah? Nah, lalu ujar Uqbah, sebenarnya aku kada serius, aku ngalih bener aja, aku ini mau undang tetangga barataan diundang nang saikung ini kada hakun kecuali aku baca 2 kalimat syahadat, jadi ku baca cuma sebenarnya dimuntung bener aja juga, aku kada serius juga, jadi kada usah diambil lah pandiran orang itu. Nah, kayak itu. Lalu ujar Ubay bin Khalaf, aku kada percaya ikam bapadah main-main, siapa tahu ikam serius sampai ke dalam hati masuk agama Islam. Kada, aku ini bujuran di luar berarti tatap aja kita kayak bahari kada berubah. Nah, ujar Ubay bin Khalaf, buktiakan. Kayak apa cara membuktiakannya? Ludahi Nabi Muhammad. Nah, kayak itu. Maka untuk membuktiakan inyalah nang macam-macam persyaratnya, itu salah satunya, kemudian dan ini. Dan akhirnya untuk membuktiakan tadi, ya pertama diludahinya Nabi kita, walaupun di dalam satu riwayat ujar tuh ludahnya itu membulik, kamu hanya seorang kanak-kanak lawan Nabi. Kemudian kayaknya inyalah nang menginjak leher Nabi waktu Nabi sambahyang, inyalah nang maandaki apa ngarannya paparutan unta waktu Nabi kita sujud, dan lain-lain kejahatannya. Inilah nang akhirnya kayaknya terbunuh di waktu perang Badar. Dan untuk inilah kisahnya ayat turun nang berbunyi tadi napa, wa yauma ya'addu dzalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dzikri ba'da iz ja'ani. Tetapi secara umum, nah lah pelajaran di sini diantaranya secara umum, hati-hati memilih kawan. Nah, itu satu pelajaran penting. Gara-gara salah bakawanlah maka kita celaka. Tetapi kebalikannya, gara-gara kita bujur memilih kawan, itulah yang menyebabkan kita selamat. Nah, ini penting. Gasan diri kita, gasan keluarga kita, gasan anak-anak kita. Lihati anak kita siapa kawannya,
amunnya kawannya orang-orang nang baik aja, orang nang katuju menuntut ilmu agama, orang nang katuju bemaulitan, orang nang katuju sambahyang berjamaah, ayo biarakan aja inya bakawan, insyaallah bagus. Tetapi apabila kawannya sudah nang kada baik, naik harus kita jaga bujur-bujur. Dan harus kita jauhkan, usahakan supaya dijauhkan lawan kakawanan. Walaupun nya mengaku ulun kada umpatan, ulun bakawan bener aja, ulun kada umpat gawiannya nang salah. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa innal qarina bil muqarini yaqtadi atau muqtadi. Seseorang itu akan mengikuti apa nang dikerjakan oleh kawannya. Inya amunnya kada cocok, inya kada mau bakawan. Jadi amunnya kada apa yang ngarannya, amun inya kada terpengaruh sekarang, itu nang akan datang karena terpengaruhnya. Selama katuju bakawan, selama itulah akan mengikuti kekawanannya. Itu satu pelajaran lah. Dan kemudian nang jelas tadi kita supaya bujur kita ini menjadikan diri kita adalah pengikut Rasulullah SAW, supaya kita jangan sampai kena menjadi orang nang menyesal di hari kiamat. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Berikutnya lagi nang nomor 6 berarti inilah. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, demi ayahku engkau dan ibuku wahai Rasulullah. La in kana Musa ibnu Imran, apabila adalah Nabi Musa anak Imran, a'tahullahu hajaran, diberikan oleh Allah Ta'ala satu batu, tatafajjaru minhul anharu, memancar daripadanya itu sungai, sungai-sungai. Famadza bi'ajaba, maka tiadalah ini dengan lebih ajaib min asabi'ika, daripada jari jemari engkau. Hina naba'a minhul ma, ketika memancar atau mengalir daripadanya air. Sallallahu alaika, salawat Allah, rahmat Allah atas engkau. Nah, ini diantara kelebihan Nabi kita. Jadi amunnya dibanding orang memadahkan Nabi Musa lebih hebat, apa ngarannya, lebih hebat mukjizatnya daripada Rasulullah. Sekalinya ujar Sayyidina Umar, kada apa-apa aja, kada merendahkan Nabi Musa tuh jauh lebih hebat. Jadi anggaplah memang Nabi Musa hebat, tetapi Nabi kita jauh lebih hebat. Nang kayak apa kisahnya? Salah satunya Nabi Musa diberi Allah Ta'ala batu, lalu disuruh pukul lawan tongkat sidin, lalu dipukul batu tadi, maka memancar 12 mata air daripada batu itu tadi. Adapun Nabi kita tanpa perlu batu, tanpa perlu tongkat, langsung dari sela-sela jari Rasulullah memancar air. Kayak itu. Jadi ada kisahnya pada satu waktu, sahabat kekurangan banyak, kayak itu aja, atau gasan minum kada ada lagi, gasan baudu kada ada lagi. Lalu ujar Nabi, ambilakan wadah banyak, ambilakan apa ngarannya, bejana. Nah, bejana itu wadah banyak. Lalu dimasukkan Nabi lah tangan sidin ke dalam bejana tadi, lalu memancarlah banyu keluar dari sela-sela jari Rasulullah. Lalu mengalir banyunya tadi terus menerus keluar dari bejana tadi, maka sahabat bergantian minum, bergantian baudu sampai puas berataan. Ditakunakan orang lawan Sayyidina Anas radhiyallahu an, wahai Sayyidina Anas, berapa orang waktu itu sahabat Nabi nang umpat minum, umpat baudu di situ? Ujar Sayyidina Anas, hampir mencapai 300 orang. Jadi bayangkan aja orang minum lawan baudu itu sekitar parak mendekati 300 orang. Dan itu ujar ulama adalah seafdal air, lebih afdal daripada air Zam-Zam. Karena itu air nang keluar dari tangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Anta
bi abi wa ummi. Asalnya mungkin kayak itu tulah susunannya tuh. Jadi ini kebiasaan orang mengambil anta bi abi wa ummi. Ya artinya engkau itu jaka model kayak berhuruf tuh, ulun rila mehurupakan abah lawan mama ulun lawan pian. Nah kayak itu aja, artinya ketinggian derajat engkau itu bagi aku lebih daripada mama lawan abah. Nah kayak itu menunjukkan itu istilah bi abi anta wa ummi. Nah. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah la in kana Sulaimanu ibnu Dawud a'tahullahu riha wuduha syahrun wa rawahuha syahrun. Apabila Nabi Sulaiman anak Nabi Daud diberikan Allah Ta'ala angin, perjalanan pagi-paginya itu kawa menjalani perjalanan sabulan, perjalanan sore-sorenya itu pun adalah perjalanan sabulan. Jadi amunnya sidin mulai pagi sampai sore itu perjalanan 2 bulan. Kawa dijalani sidin hanya dengan memerintah angin. Nah itu luar biasa tak? Famadza bi'ajaba, maka tiadalah, jadi maknya di situ lah, itulah bukan maza pertanyaan kada tahu, bukan istifham kada, tapi maknya nafiyah. Famadza, maka tiadalah ini, maka tiadalah ini bi'ajaba lebih ajaib minal burak, jauh lebih ajaib burak lagi. Hina saraita alaihi, ketika engkau jalankan dia ilas sama isabiah sampai ke langit nang ke-7. Tsumma shallaita subha, hina saraita alaihi, ketika engkau berjalan di atasnya, di atas burak, ilas sama isabiah sampai ke langit ke-7. Tsumma shallaita subha min lailatika, kemudian engkau sembahyang subuh daripada malam engkau bil abtah. Jadi rupanya ada satu riwayat lah bahwa sampai ke langit ke-7 itu pakai burak. Walaupun di dalam riwayat nang lain, nang masyhur itu sampai ke Masjidil Aqsa aja pakai burak, karena naik ke atas pakai tangga Mi'raj. Wallahu a'lam. Jadi kalau nang ini menurut riwayat nang ini saraita alaihi alal burak ilas sama isabiah, itu sampai ke langit ke-7. Jadi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa ke langit 1, 2, 3 itu pakai burak. Biasa itulah kakak itu tah riwayat, ada beberapa versi itu biasa aja itu. Summa shalaita subha min lailatika bil abtahi, kemudian engkau sembahyang subuh dari malam engkau itu juga bil abtah, di Abtah itu satu desa di dekat Makkah. Sallallahu alaika, salawat Allah, rahmat Allah atas engkau. Dan artinya ya satu mat lah sabujurannya tenang nang apa ujar ulama, subhanalladzi asra bi abdihi lailan. Nah arti lailan di situ tuh nakirahnya tuh itu ba'dan minal lail, itu sebahagian kecil daripada malam, satu mat daripada malam. Dan perjalanannya sampai ke langit ke-7. Dan amunnya Nabi Sulaiman dadek seharianan itu cuma perjalanan 2 bulan aja. Dan pada antara satu langit dengan satu langit aja itu perjalanan 500 tahun. Kada kawa dibandingkan lagi tah jauhnya. Seterusnya lagi keutamaan Rasulullah nang lain. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, demi ayahku engkau dan ibuku wahai Rasulullah. La in kana Isa bin Maryam, apabila adalah Isa anak Siti Maryam, a'tahullahu ihya al-mauta, diberi Allah Ta'ala bisa menghidupkan orang mati. Famadza bi'ajaba, maka tiadalah ini lebih ajaib, minasyati, daripada kambing, al-masmumati, yang diberi racun, hina kallamatka, ketika berkata-kata dia kepada engkau, wahiyya masywiyatun, padahal dia sudah dibakar, dipanggang. Faqalat laka azra'u, maka berkata bagi engkau oleh lengan atasnya, la ta'kulni, jangan engkau makan, fa inni masmumatun, maka sesungguhnya aku diracun. Itu di perang Khaybar kalau ada salah ya, kalau Khaybar juga. Dan di perang Khaybar itu Nabi kita
mengalahkanlah bubuhan Yahudi. Nah, lalu sebahagian daripada Yahudi ini ada nang bibinian sebenarnya nang meracun Nabi kita. Lalunya pura-pura masuk Islam, pamulaannya lalunya nyiapakan gesan Nabi makanan kambing, lalu diberinya racun. Bahkan betakon di mana nang paling dikatujui Nabi kalau Nabi makan kambing. Ujar orang itu lengan atasnya batis muka, tapi tibak di atasnya di paha atas atau lengan atas tadi. Maka disitulah nang dibanyakinya, jadi seluruhnya kambing itu diracun, tetapi bahagian situ dibanyakinya racunnya. Lalu Nabi kita menyuap, berucap nang disuap tadi, jangan pian makan ulun, karena ulun beracun maka diludahkan oleh Nabi. Walaupun ujar tuh ada meresap ke dalam pori-pori Rasulullah lah, jadi itu ada pengaruhnya sampai Nabi wafat. Kayaknya itu masih ujar Nabi itu adalah mazalat aklatu Khaybar tu'abiduni, itu senantiasa ujar Nabi bakas makan dahulu di Khaybar itu rajin datang sakit aku sampai Nabi meninggal. Jadi Nabi itu makanya hukumnya juga Nabi mati syahid itu karena diracun. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah laqad da'anuhun ala qaumihi faqal, demi ayahku engkau dan ibuku wahai Rasulullah telah berdoa oleh Nabi Nuh atas kaumnya. Faqala maka berkata Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara, ya Tuhan janganlah engkau biarkan, engkau tinggalkan di atas bumi daripada orang kafir satu buah rumah pun. Nah itu Nabi Nuh kayak itu doanya ketika sudah kadada lagi nang beimannya, ya Allah hancurkan berataan orang-orang nang kafir ini, jangan ada tak tinggal walau satu buah rumah. Maka akhirnya ditenggelamkan oleh Allah. Walau da'auta alaina bimisliha, kalaulah engkau berdoa atas kami seperti doa Nabi Nuh, lahalakna, niscaya kami pun binasa juga. Karena saling banyakan orang nang kafir, orang nang kada percaya lawan Nabi. Falaqad uti Allah ruka, sungguh telah diinjak-injak belakang engkau. Nah ya tadi oleh bubuhan Uqbah Ibnu Abi Mu'aid tadi waktu Nabi kita sujud tuh dijajaknya kepala Nabi, diandakinya lawan apa tadi paparutan unta. Kadang paparutan pang sabujurana tuh ketika unta tuh melahirkan, nah itu kawan-kawan anak unta tadi tambuni dan lain-lain itulah nang ditaruhnya di bahu Rasulullah. Dan nang membuangiakan itu Siti Fatimah radhiyallahu anha nang masih halus, nang umur ya mungkin masih balita lagi lah, tetapi dengan gagah berani Siti Fatimah itu nang maambili membuangiakan karena Nabi berdiam aja, Nabi beranai aja sambil sujud. Wa udmiya wajhuka, dan sampai berdarah muha engkau. Wa kusirat rubaiyatuka, dan dipatahkan rubaiyah itu gigi geraham, kalinya gigi geraham bang gigi seri itu nang ampat di atasnya, itu dipatah. Rubaiyatuka fa abaita an taqula illa khairan, maka menolak engkau kecuali daripada berkata kecuali nang baik-baik. Tapi Nabi kita kada mau mendoakan kejahatan, kebinasaan. Fakulta, maka engkau berkata Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ini kata-kata Nabi, ya Allah ampunilah bagi kaumku, maka sesungguhnya mereka tidak mengetahui. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah laqad ittaba'aka fi qillati sinnika wa qasri umrika, demi ayahku engkau dan ibuku wahai Rasulullah, laqad ittaba'aka, sungguh telah mengikuti akan engkau fi qillati sinnika, di dalam sedikitnya umur engkau. Nabi kita 63 tahun itu dianggap sedikit karena dibanding lawan nabi-nabi yang sebelumnya panjang-panjang. Wa qasri umrika, dan pendek umur engkau, malam yattabi' Nuhan fi kasrati sinnihi, apa-apa yang tiada mengikuti akan Nabi Nuh di dalam banyaknya umur sidin wa tuli umruh, panjang umurnya.
Laqad amana bikal kasiru wa ma amana mahu ilal qalil. Telah beriman kepada engkau orang nang banyak dan tiada beriman besertanya Nabi Nuh ilal qalil kecuali sedikit. Nabi Nuh itu berdakwah sekitar 950 tahun. Nang mengikuti sidin sekitar 84 orang. Adapun Nabi kita berdakwah kurang lebih 23 tahun. Nang di saat Nabi hidup aja tuh sudah lebih 100.000. Ada yang memadahkan 120.000, ada yang menyebutkan sekitar 124.000. Itu sebelum Nabi kita wafat. Apalagi nang imbas sudah sidin wafat terus bertambah-tambah terus sampai wahyu ini sudah berapa miliar dan akan terus bertambah. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, laulam, demi ayahku engkau dan ibuku wahai Rasulullah, laulam tujalis ila kufuan laka ma jalastana, kalaulah tiada engkau sakadudukan dengan orang yang sederajat dengan engkau, niscaya kami tidak bisa duduk beserta engkau. Walau lam tangkih illa kufuan laka ma nakahta ilaina, kalaulah engkau tidak menikahi kecuali yang sejajar sederajat dengan engkau, niscaya engkau tidak akan menikah kepada kami. Walau lam tuakal illa kufuan laka, kalaulah engkau tidak makan bersama kecuali dengan orang yang sederajat dengan engkau, ma wakaltana, niscaya kami tidak bisa makan bersama engkau. Artinya tahu atau ketinggian derajat Nabi sabujurnya kadakawa ditanding lawan kita, tetapi Nabi dengan karendahan katawaduan sidin, maka Nabi bergaul bahkan dengan orang-orang miskin, dengan orang-orang nang rendah daripada manusia. Falaqad wallahi jalastana, maka sungguh demi Allah engkau telah duduk bersama kami, wa nakahta ilaina, dan engkau nikah dengan keluar perempuan-perempuan kami, maksudnya wa wakaltana, dan engkau telah makan bersama kami, walabista sufa, dan engkau telah memakai apa ngarannya suf, itu kain daripada bulu kambing, warakibtal himar, dan engkau telah mengendarai himar keledai, wa ardabta khalfaka, dan engkau mengikutkan orang di belakang engkau. Artinya kadang-kadang suruh sidin naik di belakang di tunggangan sidin, itu ardabta ngarannya. Wa wada'ta ta'amaka 'alal ardi, dan engkau duduk meletakkan makanan engkau di atas tanah, wa la'iqta asabi'aka, dan engkau menjilati jari-jari engkau, tawadu'an minka, karena tawadu'nya engkau sallallahu alaihi wasallam, salawat Allah atas engkau dan kesejahteraan. Wallahu a'lam. Wa qala ba'duhum kuntu aktubul hadisa. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya, kawa mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan penyakit bala yang sedang mewabah segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya dan dari negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita yang lagi sakit mudah-mudahan segera disembuhkan oleh Allah. Yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima segala amal ibadah dan kebaikannya, amin ya rabbal alamin. Ala hadziniyat wa ala kulli niyatin shalli ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu billahi min ahwali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur 'aiba mu'allimina anna wa la tuzib barakati 'ulumihim anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil 'ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'it ta'at. Allahumma bihaqqil fatiha wa sirril fatiha wa الفاتحة فرج لهم يكشف الغم يا من العباد يغفر يرحم. اللهم ارفع وارفع واصرف عنا عن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجور والسوء والفتن والفحش والمنكرات والشرك المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها ما بطن. نسأل الخاتمة عن بلدنا هذا خاص عن بلد المسلم وجدتم عامة برحمتك يا ارحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا ارحم الراحمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله